Mga bahay-bahay po yan. Ang sementeryo po yan. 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 Ito si Jumbo. Yan, mamaya. Malapit tayo para makita nyo. Ito. Yan. Yan. Yan guys, oh. Yan. Kita nyo po yan. Yan, sementeryo po yan, oh. Yan, ilaw na yan dyan, oh. Yan, sementeryo yan, oh. Yan. Tapos na ulan pa. Yan, oh. Po yan, oh. Baka yung sementeryo. Yan. Yan, oh. Sementeryo. Sementeryo po to. Si Jumbo, mahilig dito si Jumbo. Takbo, Jumbo, takbo! Takbo! Nakakatakot. Nakakatakot sa sementeryo. Yan guys. Ito kasi Jumbo Goy. Mahilig talaga yan doon. Doon siya natai. Nakakainis nga eh. Bye bye guys.